Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa man tabi'a hudah ila yaumil qiyamah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka ilman nabiyyin. Amin. Wa hifdzal mursalin. Wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi. Wa zayyina bil hilmi. Wa akrimna bit taqwa. Wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Amin, amin, ya rabbal alamin, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, Al-Mukarramun, Al-Muhtaramun, Bapak, Ibu, Dewan Asatiz, Dewan Ustazat, Bapak Ibu guru tiang, Madrasah Aliyah Nahdlatul Wathan Sepit, Madrasah Sanawiyah Nahdlatul Wathan Sepit. Kita doakan bersama, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala terus melimpahkan umur yang panjang kepada guru-guru kita. Allah berikan umur yang panjang dan berkah dalam kesehatan, keafiatan, dan ketaatan, serta senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yang tiang hormati, tiang muliakan, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak, Ibu, jamaah pengajian, adik-adik santri, santriwati, Madrasah Aliyah, Madrasah Sanawiyah Nahdlatul Wathan Sepit, yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Leq jelo saq mangkin saq berkah niki, nggih. Mangkin sampun tame bulan Sya'ban, Bapak Ibu, adik-adik. Nggih. Sampun tiang pelungguh mangkin leq jelo niki hadir tipaq pengajian mingguan. Oleq jelo saq sanget siq berkah, Bapak Ibu. Oleq taoq saq endah ndeq kalah insya Allah berkah nan mulia. Taoq napi niki? Taoq bije jari pelungguh menuntut ilmu. Nggih. Masya Allah. Al-makan bis-sakin. Searan taoq niki tetentuan mulie dait ndeq tergantung sai saq taoq-taoq niki, Bapak Ibu. Lamun penuntut ilmu, ie taoq ie, nggih. Lamun para santri, santriwati, ie mondok, ie berajah leq taoq takaq niki, kemuliaan seorang santri, santriwati, penuntut ilmu, ie jari sebab syarat taoq takaq niki jari temulian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebalik endah, Bapak Ibu, adik-adik, sopoq taoq embe pun juaq, berembe pun ruen solah, nggih. Betingkat bangunan, solah gati bangunan, laguq ndaraq isin, ndaraq dengan berajah. Solo-solo itoq dengan minem berem di malem, misal. Nauzubillah, summa nauzubillah, nggih. Taoq takaq saq maraq niki, ie saq taoq takaq saq tiang pelungguh harus hindari, harus jauh-jauh. Nggih. Nah, mangkin leq jelo saq berkah. Berkah tabarukan wa tafa'ulan biyaumil jumu'ah, Bapak Ibu. Ta mengambil berkah oleh bulan saq mulie, bulan Sya'ban, bait endah berkat oleh jelo saq mulie, jelo napi mangkin adeq-adeq? Jelo Jumat, nggih. Oleh taoq saq berkah, masya Allah. Berkah di atas berkah, Bapak Ibu, adeq-adeq. Ya. Berkah di atas berkah. Tiang pelungguh mangkin nunasan tipaq Deside Allah, adeq saq majelis tiang pelungguh niki kejarian jari majelis saq penuh berkah. Lamun tiang yaq baliq ndeq ie jari balen berkah, ndeq ie dengan saq yaq ngebeng berkah. Laguq insyaallah, entan care tiang pelungguh Bapak Ibu hadir leq taoq takaq niki niat tulus ikhlas. Ndeq niat nyaq rengah adeq ilham, nggih. Laguq niat napi? Niat pertame bersyukur masih ticanin sehat siq Deside Allah. Napi niat Bapak Ibu hadir leq taoq takaq niki? Pertame bersyukur. Naen tiang pelungguh niki masih ticanin tao lampaq siq Deside Allah. Napi niat Bapak Ibu? Penyerminan pelungguh niki masih ticanin bau nyermin, bau nyeriuq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki jari sebab tiang pelungguh teniatan, nggih. Bapak Ibu hadir lampaq tipaq taoq takaq niki jari bentuk syukur tiang pelungguh atas nikmat-nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Insyaallah, leq pertemuan-pertemuan saq yaq dateng jaq, taq usahean adeq saq bau bae gamaq undang tuan guru, nggih, Bapak Ibu. Adeq saq maliqan sekeceq suare, nggih. Nah. Tiang yaq niki ndeqn maliq suare, nggih. Nah. Insyaallah. Yang penting Bapak Ibu mulai leq jelo mangkin niki punya niat yang ikhlas, bersih, nggih. Ndeq tiaq dateng setor muka adeq-adeq. Adeq-adeq mungkin niatnya, "Oh, ndeq saq ndeq tehukum." Jangan niat seperti itu, adeq-adeq, ya. Nah. Jangan niat setor muka adeq saq teseriuq siq Pak Guru Ipul, misal. Nah. Jangan seperti itu, nggih. Oh, niat adeq-adeq, Bapak Ibu, tiang pelungguh dateng tipaq taoq takaq niki, termasuk tiang endah, napi niat tiang? Oh, linali ridho-Ka ya Allah. Adeq saq tiang pelungguh mauq gamaq ridho oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Dakaq saq sederhane taoq tiang pelungguh mangkin. Silaq serius mangkin terop doang, mas peleng, nggih. Masya Allah. Andai ni ujan yang repot panitia niki. Tapi insyaallah, nggih. Walaupun sederhana tempatnya, walaupun sederhana juga yang kita kaji. Yang kita kaji jelo mangkin niki, Bapak Ibu, badeqnya pelajaran, pengajahan saq tiang pelungguh laeq gati wah kuasai, wah taoq, Bapak Ibu, nggih. Laguq dakaq saq menu Bapak Ibu masih tetap hadir, masya Allah, nggih. Nah, niki basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adeq saq tiang pelungguh niki tetap semangat saq aran tuntut ilmu niki mbe pun juaq taoq, nggih. Oleh baruq lahir sampai tiang pelungguh niki dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Bapak Ibu jamaah pengajian rahimakumullah. Mangkin niki tiang pelungguh sampun tame oleh bulan Sya'ban. Mangkin setelah bulan Sya'ban lewat, besok setelah bulan Sya'ban, bulan napi adeq-adeq yang akan datang? Ramadan. Nggih. Maka maraq basen ulama, saq aran dengan yaq tame tipaq bulan Ramadan. Maraq entan sahabat-sahabat laeq, Bapak Ibu. Kalau sahabat-sahabat dulu, sahabat-sahabat Nabi, ndeq sahabat tiang, nggih. Sahabat-sahabat Nabi, lamun wah araq ruen bulan Ramadan, karing 6 bulan sebelum bulan Ramadan wah santer sing geger, Bapak Ibu. Nggih, Padahal masih ngoneq itungan tiang pelungguh 6 bulan masih ngoneq nggih. Ngoneq gati. Baruq entame Muharram, Safar badeq nggih, Rabiul Awal. Baruq bulan Mulud. Baruq bulan Mulud doang seorang sahabat, oh, karing seberaq nitung. Padahal karing 6 bulan, karing 6 bulan nyatame bulan puase, bulan Ramadan. Santer siq geger sahabat, Bapak Ibu adeq-adeq. Nggih. Berembe rue ciri tanden sahabat-sahabat niki geger yaq sambut bulan Ramadan, Bapak Ibu? Oh, selapuq sahabat nike pade beriup ngaji tipaq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pirengan, rengah, napi ruen ilmu, napi ruen saq kanggo tegawe leq bulan puase. Napi saq batalan puase. Napi ruen pegawean-pegawean saq batalan pahale puase. Nggih. Napi pantangan-pantangan oleq dalem bulan Ramadan. Nah, niki ie ruen kegeger, ie ruen persiapan sahabat-sahabat Nabi, adeq-adeq. Yang mereka persiapkan ndeq aru-aru siepan baju baru. Mangkin baju baru sing persiapan. Padahal lebaran puase doang ndeq neman, wan taq itung lebaran. Masya Allah. Mangkin araq aran Shopee nggih. Masya Allah. Leq nane, leq serioq. Bahkan oleq Muharram, Bapak Ibu, separo nggih. Oleq bulan Muharram buka Shopee. Tang ketuane. Napi jaq teboyaq laloq tie kuat laloq lite late nggih. Yo cet lebaran mase. Masya Allah nggih. Geger, laguq enggak antung geger, sintung si boyaq tangkong. Nah, Masya Allah. Mangkin niki tiang pelungguh, coba tiang bareng-bareng pirengan nggih. Bareng-bareng tiang pelungguh niki perhatian napi basen ulama. Saq sampun perito ajah tiang pelungguh, napi basen guru-guru tiang pelungguh. Nggih, jari persiapan tiang pelungguh yaq hadepi, yaq sambut bulan saq santer siq mulie, bulan suci Ramadan. Saq pertame, nggih, napi saq teparan aran puase, Bapak Ibu? Nggih, dengan Arab ndeq sebut kene puase. Araq batur tiang, dengan Arab ndaraq puase. Iye, kenaq ne, nggih. Aran jari noh puase. Siam dengan Arab nggih. Nggih. Saum. Nggih. Bahasa Arab puasa apa, adeq-adeq? Saum. Siam. Napi saq teparan aran siam, napi saq teparan aran saum siq dengan Arab niki, Bapak Ibu? Oh, saq teparan aran saum nike menurut bahase, menurut dengan Arab nike, ie saq teparan aran al-imsak. Napi kenen al-imsak, adeq-adeq? Menahan. Nggih. Napi sin tahen, napi pun juaq sin tahen. Nah, misal adeq-adeq sejelo-jelo, aku ndeq belian tangkong, ndeq ke muni-muni pokokne. Entan saq tahen ndeq muni-muni niki, berarti menahan diri dari berbicara, nike endah puase aran menurut bahase. Nggih. Dengan Hindu Buddha sampun wiq, nggih. Araq aran nyepi, deng kanggoan diriq niaq subun bale, nggih. Nyepi bae momot leq bale, tindoq pireng, nggih. Nah, dengan entan saq dengan niki momot tahen rin oleq pegawean, leq sopoq pegawean, ie endah teparan aran menahan, ie endah teparan aran puase menurut bahase, nggih. Nah. Napi pun juaq ruen bertahan, nggih. Misal bertahan bejanji ndeq ke omeh semamung to. Oh, misal, nggih. Jelo ni, jelo ni doang. Nah, misal. Berarti ya itu artinya ibu-ibu berpuasa dari mengomeh suami pada hari itu. Nah, misal. Nggih. Napi pun juaq, nggih. Nah. Nike secara bahasa. Namun terus napi saq aran teparan aran puase menurut istilah Bapak Ibu adik-adik? Menurut istilah ulama ahli fikih. Oh, saq teparan aran puase menurut ulama fikih adik-adik, ye saq tahen diriq oleq selapuq saq batalan puase mulai oleq terbit fajar sampai terbenam matahari. Nah, niki. Ie saq aran teparan aran puase menurut ulama fikih, Bapak Ibu adeq-adeq. Saq aran puase menurut ulama fikih menahan diri oleh selapuq saq batalan puase. Muftiratis siyam, mulai oreq terbit fajar sampai terbenam matahari. Nggih. Saq aran fajar niki, Bapak Ibu, araq due macem fajar maraq basen Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Araq aran fajar kazib, araq aran fajar siddiq. Nggih. Napi saq teparan aran fajar kazib niki? Fajar saq tiuq seberaq. Nggih. Piran tun tiuq basen ulama, ya sekitar jam 2 lah, nggih. Jam 1.30, jam 2.30, nggih. Tiuqn seberaq maraq ruen-ruen perasa-rasa ya menah ruen. Nggih. Laguq ternyata mun telang. Ya, PHP ya. Fajar nike fajar kazib. Yang teparan kazib siq dengan Arab sengaq saq PHP nggih. Maraq ruen ya menah ruen araq cahaye sekeceq nggih. Laguq ternyata telang. Mun malik peteng. Nah, nggih. Nike aran fajar kazib. Mun ndeqn ie saq teparan aran ie toq tiang mulai puase fajar saq niki nya Bapak Ibu. Nggih. Mbe saq aran teparan fajar toq tiang pelungguh mulai puase? Oh, fajar saq tetu-tetu fajar. Piran niki kire-kire, nggih, kire-kire nyangke saq ngebang subuh niki. Nggih. Ie tao mulai fajar, fajar sidik niki, nggih. Fajar saq tetu-tetu fajar. Bebase Nabi oleh dalam kitab Bulughul Maram, "Al-fajru fajrani." Oh, saq aran fajar nike araq due macem fajar. Fajar saq pertame, nggih, halal ngelor, haram sembahyang, Bapak Ibu. Napi? Halal ngelor, haram sembahyang. Fajar saq kedue, haram ngelor, laguq halal sembahyang. Fajar saq pertame niki halal ngelor, haram sembahyang. Napi kenen fajar kazib? Nggih. Halal ngelor, napi kenen masih bau Bapak Ibu bekeloran, nggih, masih tengah malam bulan puase niki. Mu haram sembahyang, napi kenen haram sembahyang? Sembahyang subuh. Kemben haram? Ndeqman tame waktu. Nah. Nggih. Saq kedue, fajar saq kedue, Bapak Ibu, adik-adik, sebalik kan. Nggih. Napi saq sebalik nike? Haram bekeloran, halal tiang pelungguh gawe sembahyang. Kembe pun haram ngelor? Oh, sengaq saq wah tame waktu tiang pelungguh puase. Kembe pun halal sembahyang, sembahyang napi niki? Sembahyang subuh. Nggih. Kembe pun halal mangkin ya? Oh, sengaq saq sampun tame waktu subuh. Fajar saq kedue niki, ie jari patokan tiang pelungguh yaq gawe puase. Menahan diri dari segala yang membatalkan puasa, mulai dari terbit fajar sampai terbenamnya matahari. Mangkin pembahasan saq kedue, tahan diri oleh napi? Selapuq saq batalan puase, basen ulama. Mu saq aran puase niki, Bapak Ibu, perlu tiang pelungguh malik bace napi basen ulama, nggih. Jadi, mubtilatis shaum, araq due macem mubtilatis shaum, adik-adik. Nggih. Qismun yubtilu tsawabas shaumi la shauma nafsah. Araq saq sekedar pegawean niki batalan pahale puase, laguq ndeq batalan puase. Nggih. Wa qismun yubtilu shauma wa kadzalika tsawab. Kance endah araq pegawean saq batalan pahale puase, kance endah batalan puase tiang pelungguh. Berarti lamun saq pertame sekedar batalan pahale puase, ndeq batalan puase. Oh, ndeq wajib qadha lemaq oleh bulan muri. Laguq enggaq doang pahale puase ndaraq. Nah, niki. Napi ruen pegawean-pegawean saq petelang pahale puase laguq ndeq sedaq puase? Bareh tebah, nggih. Saq kedue, araq endah pegawean-pegawean saq batalan puase sekaligus endah batalan pahale puase, adik-adik. Nggih. Sudahlah puasanya harus diqadha di bulan berikutnya, dia juga tidak mendapatkan pahala puasa. Nah. Araq endah pembagian saq ketelu, batal puase, laguq pahale puase ndeq batal. Mbe contoh niki, ibu-ibu, adeq-adeq saq nine, nggih. Lah puase muq karing 2 menit nyaq bebuke, muq sugun darah haid niki, nggih. Batal atau ndeq puase misal dengan nine karing 2 menit nyaq ngebang magrib? Muq sugun darah haid, batal puasanya. Muq berembe puasenya? Tetap penuh dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Jangankan searan dengan wah gawe ibadah, nggih. Dengan baru berniat doang gawe ibadah, burung gawe, tetep entebeng pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Man hamma bil hasanah wa lam ya'mal biha kataballahu hasanatan kamilatan. Sai pun juaq sopoq panjak saq berniat ia gawe sopoq kebagusan, sopoq ibadah, muq ndeq payu gawe pegawean ibadah niki, oh, tetep entebeng pahale isiq sebab syarat niat saq sampun siq gawe niki. Nggih. Apalagi dengan saq wah sampun gawe puase, nggih. Karing 2 menit niki ya azan magrib. Ye do sugun haid, nggih. Dendeq putus asa adeq-adeq sanine, nggih. Menggantung diri leq lorong terong lah. Nah, misal. Karing 2 menit ngebang magrib, ini sederah haid, aduh, ni kelinggitan menggantung diri leq lorong terong, misal, nggih. Oh, jangan khawatir, jangan risau adik-adik yang perempuan, tetap full pahalanya dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tetap harus diqodo di bulan berikutnya, nggih. Ah, niki. Mangkin napi ruen pegawean-pegawean saq batalan puase, Bapak Ibu, adik-adik? Nggih, saq pertame, sekeq-sekeq. Nggih. Saq pertame, memasukkan segala sesuatu, makan minum dengan sengaja. Ah, niki ya santer sing jelas adik-adik, nggih. Makan minum dengan sengaja siang hari bulan Ramadan, batal atau tidak puasanya? Batal dia, ya. Berembe lamun es krim jaq, selapuq. Nggih. Ah. Semuanya makan minum dengan sengaja di siang hari bulan puasa dengan sengaja. Oh, araq kata-kata dengan sengaja dia. Berarti lamun dia sengaja kanggo. Ah, kecuali kalau dia tidak sengaja. Mbe kene ndeq sengaja, misal lupa. Mbe kene ndeq sengaja, misal terpaksa. Ha? Nggih. Ye kene ndeq sengaja niki. Ha. Misal lupa adik-adik bekeloran, misal borong es krim dengan saq jual es krim serombong. Nggih. Sintung-sintung serombong laguq lupa niki, batal atau tidak puasanya, adik-adik? Tidak batal puasanya, nggih. Kenapa? Karena dia melakukannya tidak sengaja. Laisa bimuta'ammid. Tidak bersengaja dia makan dan minum niki. Makan dan minum artinya memasukkan sesuatu ke dalam mulut, Bapak Ibu, adik-adik. Nggih. Mubasen ulama, Bapak Ibu, adik-adik, araq perincian, nggih. Searan tiang pelungguh tamaq sesuatu ojok dalem beweh niki ada perinciannya. Bisa jadi hukumnya haram membatalkan puasa. Laguq endah baun hukum menjadi mubah, baun endah hukum menjadi makruh, baun endah hukum menjadi sunnah. Nggih. Napi ruen pegawean tamaq sesuatu ojok dalem beweh, laguq hukumnya sunnah bulan puasa? Napi ruen pegawean tamaq sesuatu ojok dalem beweh, tapi hukumnya mubah? Yang pertama, tamaq sesuatu ojok dalem beweh, hukumnya haram dan membatalkan puasa. Napi? Lamun tiang pelungguh tamaq keloran, jaje, permen, es krim, es mambo, nggih. Ojok dalem beweh, adik-adik. Nah, di siang hari bulan puasa, maka haram, batal puasanya. Nggih. Niki yang pertama. Yang kedua, ada juga memasukkan sesuatu ojok dalem beweh laguq hukumnya makruh. Napi niki? Tamaq barang saq ndaraq keperluan. Laguq ndeq sampe belet, adik-adik. Nggih. Misal gabut lalo, nggih. Ndaraq gawe, ndaraq gabut niki, ibu-ibu. Lelah nantih guru-guru oleq dalam kelas misal obi. Bulan puase mun tamaq ruen atum misal. Saran tamaq atum niki kan ndaraq keperluan nggih bulan puase. Gerah ie demen tamaq atum jaq yang pingsan obi misal. Ah, ndaq kan? Ndaq ada keperluannya masukkan atum ke dalam mulutnya obi. Siang hari bulan puasa. Nah, niki hukumnya makruh. Tamaq napi pun juaq ojok dalem biwih saq ndaraq keperluan bulan puase, niki hukumnya makruh. Napi kenen makruh, adik-adik? Boleh dilakukan, tapi dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi kenen berarti umbaunya dendeq tegawe. Muq saq ketelu, Bapak Ibu, hukum memasukkan sesuatu ke dalam mulut niki endah baun jari mubah. Napi kenen mubah? Boleh, boleh saja. Napi taun jari mubah niki tamaq sesuatu apapun juaq tipaq dalem biwih? Oh, nyangken saq ibu-ibu meriap. Periapan senine bapaq nggih, leq bale. Tamaq sekedar siq rasaq doang, ndeq nyangken, ampure, napi base Sasak halus telen? Telen nggih? Ah, telen. Ndeq sampe tame ojok dalem kerongkongan bapak ibu-ibu nggih. Sekedar rasaq doang adeq saq misal tuan guru yaq nundang nggih. Ndeq semen wah taq beli nyale misal, wah taq beli napi? Olah-olah pelalah. Ah. Napi endah? Wah taq beli base, kerang, siq kemah le siq beli nggih. Ngunane misal ndeq maiq siq periap kare-are misal, misal nggih. Lah mikir ibu-ibu, oh dendeq lelah mikir-mikir adeq-adeq ibu-ibu. Lamun sekedar ngerasaq doang jaq kanggon nggih, mubah hukumnya. Selamun napi? Selamun saq base niki ndeq sampe tame. Nah, nggih. Segerahan bau tame base endah, awak kerang. Nah, ndeq bau endah nggih. Insyaallah ndeq bau. Nah. Selamun ndeq sampe bau tame. Nggih. Muq embe bates mangkin saq aran tame niki, oh basen ulama, bates tenggorokan ie taun tame. Niki bates tiang pelungguh adeq-adeq kalau menyebutkan makharijul huruf ha. Coba ha. Ah. Lamun istilah dengan ahli tajwid, Bapak Ibu, niki teparan aran aqsal halqi. Pangkal tenggorokan. Niki paling atas niki. Nggih. Lamun wah bau liwat niki jaq teparan uah tebelet. Nggih. Nah, laguq lamun ndeqman, jaq masih sekedar til taoq misal nggih. Oh, berarti ndeqman. Nggih. Muah-muah te wah entah ni jaq berarti wah tebelet. Laguq siq luaq elaq malik dah kan saq luaq nggih. Wah tame. Ah. Wah tame soal niki. Lewat dari aqsal halqi niki, lewat oleh makhraj huruf ha niki, berarti wah termasuk teparan aran tetelen. Nggih. Nah, niki. Ladi jari lamun misal sekedar rasaq doang, jaq baun, ndeq sampe batalan puase. Dengan syarat ibu-ibu, engkah cemoh lalo julu. Nah, adeq-adeq. Dengan syarat onos saq tiang pelungguh niki berasaq niki, adeq saq berkumur-kumur impoq teteh. Nggih. Dendeq bareng murasen pindang kemaiq misal. Nggih. Pindang ya sampun sin sugulan. Laguq aiq en. Ah, niki araq sesiduk beleq no misal. Aiq tame niki tetep nendah batal nggih. Ah. Saran pindang kan main dah kan aiq nggih adeq. Ah. Nggih. Kedian sisi ya. Ah, nggih. Nah, yang namanya makanan adik-adik ibu-ibu, nggih. Yang namanya makanan niki ada makanan saq aran makanan adik-adik, nggih. Bisa jadi dia membatalkan puasa, bisa jadi tidak membatalkan puasa. Makanan napi saq becampur kance napi bahasa Sasak alus elor, ibu-ibu? Elor nggih? Ah, nggih. Elor. Berembe ustaz misal nggih. Araq sopoq pindang misal. Becampur kance elor, mbuq tebelet te. Nggih. Mbuq tebelet te mangkin. Batal atau ndeq puase niki? Nah. Ah, niki araq dua pendapat ulama. Pertama, lamun tiang pelungguh bau siq depisahan, nggih. antara makanan saq dait elor niki, nah, berarti misal tiang pelungguh belet tinjak niki baruq batal puasa tiang pelungguh. Laguq namun ndeq bau siq pisahan, nggih. Ndeq bau kota bercampur, santer siq bercampur. Nggih. Ah, kebetulan baruq engkah nyaur misal ibu-ibu. Kemudian wah besikat gigi, pirem demen meleng masih irap pindang, misal. Laguq ndeq bau siq pisahan mangkin niki, nggih. Belet ke, apa napi? Elor niki, ndaq dia batal, napi? Puasanya niki. Lamun ndeq bau siq pisahan. Laguq lamun bau pisahan enjak niki mun belet enjak badi batal puasanya. Mbe contoh misal, jangan. Ah, keselet leq gigi nobi. Ah, misal. Baruq nengkas nyaur. Sengaja narik jangan anak sebongkel si obi leq gigi misal. Nggih. Pirem obi, meleng-meleng wah. Siang kejelo. Nggih. Empuru si obi saq sekeq niki. Beh suwi tu leq gigi niki misal. Ah, misal obi ya. Ah. Mun belet te langsung batal atau ndeq puasa niki? Batal. Nggih. Kembe pun batal? Oh, sengaq saq makanan niki sebenar bau tepisah, nggih. Laguq ndeq pisah, so, bahkan sokon silin suwi te si obi, nggih. Nah, ada saq ndaraq sisa. Nah. Nah, niki. Ya, berarti lamun ndeq tao tepisahan, jaq niki ndeq batal. Laguq lamun ndeq tao tepisahan, jaq niki, aneh kebalik kan, nggih. Lamun ndeq tao tepisahan jaq ndeq batal, lamun tao tepisahan jaq pun tame bae paksa. Ah, berarti niki saq batalan puasa. Niki saq pertama. Berembe lamun elor nya adik-adik, ibu-ibu, bapak-bapak. Nggih. Elor meh, saran elor niki araq telu syarat adeq ndeq batalan puasa, ibu-ibu, adik-adik. Nggih. Saran dengan puasa kan araq doang sempet tiang pelungguh nike met elor, tetun atau ndeq? Tedun, nggih. Mah berembe hukum mangkin tiang pelungguh saq met elor kenjelo bulan puasa, Bapak Ibu, adik-adik? Ah, pertama araq telu syarat nike adeq saq ndeq batalan puasa. Saq pertama, elor niki elor mesaq. Nggih. Nah. Jari misal emet elor dengan lain. Nah. Nah. Contoh nggih. Ndeq tao ya berembe jari kejadian nggih. Obi jage tindoq galak misal. Beliwat misal Beni. Ah, misal. Teriq elor Beni tamu yuk dalem dia obi. Nggih. Sikin nemet si obi ya misal. Ah, niki nggih. Batal atau ndeq puasa yang kira-kira? Batal. Kembe niki sengaq saq elor dengan. Saq pertama syarat elor niki ndeq batalan puasa, ibu-ibu, adik-adik, harus elor mesaq. Saq kedua, napi syarat elor niki ndeq batalan puasa? Oh, elor niki ndeq kanggo becampur kance selain napi pun jua. Belin permen obi rasa Kopiko misal. Becampur elor nike rasa kupi, belet si obi, batal puasa atau ndeq? Laguq elor mesaq. Iman. Kembe sengaq saq wah becampur kance sesuatu yang lain. Nike syarat saq kedua. Napi syarat saq ketelu adeqn elor nike teparan ndeq batalan puasa demen temet? Oh, adeqn saq elor nike ndeq man sugun oleq beweh, adik-adik. Oke? Nah. Jadi lamun wah sempet sugul ya. Pun malik emet teserut teh misal nggih. Ampure nggih. Nah. Sempet sugul, ndaraq kance becampur, mu elor mesaq nggih. Laguq obi nike sembahyang Jumat. Ngoneqan ruen khotib empireng. Nggih. Araq kejadian maraq niki endah. Ngoneqan ruen khotib empireng, mudi nase elor materi. Nggih. Te entah. Mudi ngase meleng nggih ngone. Beret, enter seru te malik nggih. Ah, misal. Nggih. Sampun sugun niki elor niki malik seret si obi. Meni nggih malik si elaq misal. Ampure nggih. Ah, niki ja batal nggih. Kembe niki, oh, sengaq elor niki sampun sugun oleh beweh. Ah. Nike telu syarat elor niki. Pertama, adeq saq elor mesaq. Kedue, ndeq becampur kance napi pun juaq. Ketelu, ndeq sugun, ndeqman sugun oleh bewe. Lamun serah sekeq oleh niki kejadian, oh berarti mun tebelet elor niki njaq berarti batal puase. Berembe lamun telu-telu syarat naran, nggih. Elor mesaq, ndeq becampur kance napi pun juaq, ndeqman sugun. Laguq sengaje kumpulan siq obi misal. Nggih. Kumpulan nggih siq obi. Nyangker penoq bewe kan. Ah. Sangen-angen ni belet siq obi misal, nggih. Dakaq saq maraq menu, nggih. Yang penting tiga syaratnya masuk, tidak batal puasanya. Ah, niki. Leger no. Nah. Nggih. Dan nyer. Oh, nggih. Tegenti pembahasan menu ya. Nah. Nggih. Mangkin saq kedue. Saq baruq pertame nike memasukkan sesuatu ke dalam mulut. Laguq endah araq sekeq ibu-ibu, adeq-adeq. Nggih. Araq sekeq saq tamaq sesuatu ojok dalem biwih oleh bulan puase, hukumnya sunnah. Napi niki? Nangke saq tiang pelungguh bersiwak, berkumur-kumur oleh bulan puase niki. Nggih. Nah, tiang pelungguh saq yaq gawe sembahyang zuhur, gawe sembahyang subuh, nggih. Mu tiang pelungguh berkumur-kumur, sikat gigi, nggih. Kanggon atau ndeq sikat gigi zuhur-zuhur? Kanggon, nggih. Kanggon. Adeq saq hati-hati, ndeq sampai bedarah. Nggih. Hati-hati nike. Nah, gawe pegawean tiang pelungguh saq tamaq sikat, saq tamaq aiq bekemumuh niki, ye hukum sunnah tegawe. Nggih. Dakaq saq bulan puase. Nah, niki. Mu saq berikutnya, nggih, adeq-adeq. Selain tiang pelungguh endah tamaq sesuatu ojok dalem biwih, kan dalem tubuh adeq-adeq niki penoq ruen loang-loang, nggih. Nah. Berembe lamun tamaq imen atau sesuatu ojok dalem irung, berembe lamun tamaq imen tegaoq, ampure, napi base saq halus toleq? Toleq, nggih. Nah. Pokok suah minta maaf julu. Nah. Nggih. Misal, ye, siq poroq gawe, misal bulan puase, berembe hukum niki? Nah. Saq pertame, ibu-ibu, adeq-adeq, nggih. Memasukkan sesuatu ke dalam hidung niki hukumnya boleh-boleh saja. Tapi ada batas-batasnya. Embe batas tamaq napi pun juaq ojok dalem irung, oh, sampai batas sekire tiang pelungguh tamaq napi pun juaq, ye mpun terase anget panas oleh dalem irung. Nike jaq batas niki. Nggih. Ambil contoh, misal sampun araq bapak ibu yang sudah tes PCR, nggih, PCR. Nah, PCR itu adeq-adeq, dia dipakai jarum, ditusuk di hidungnya sampai dia terasa panas. Taoq saq berase panas nike sekitar leq te, nike khaisum base tajwidnya, nggih. Mun sampun tamaq irung nyangker niki, ya, berarti batal puasanya. Lamun sekedar persik-persik tain kengin, ya, misal adeq-adeq, nggih. Semen misal, nggih. Tundang lalo begawe. Nah, jarin tundang begawe siq sumbah, nggih. Misal. Semen lalo, ndin semen lalo, belo lalo, misal, nggih, mampure, nggih. Bulu nirung misal dia lalo. Tain kengin penoq, misal, nggih. Misal ibu-ibu, ampure. Nggih. Berembe takut lalo, ne persik takut batal puase. Oh, ndeq batal puase, nggih. Lantaran tain kengin, ya, ti doang no taun, nggih. Luah-luah doang taun adeq-adeq, nggih. Ah, ndeq sampai dalem lalo. Segera baitan penjujuk semen ya. Ah, insya Allah ndeq sampai dalem lalo, nggih. Nah, sekadar persik-persik sekecek, nah, ndeq batal puase, nggih. Nah, niki lamun irung. Berembe lamun kentok nya niki? Ah, maraq baruq, nggih. Ibu-ibu, adeq-adeq, mele persik kentok bulan puase, berembe hukum tamaq cotton bud ojok dalem kentok? Kanggon endah maraq entan irung. Laguq araq bates. Embe bates sing kire-kire? Oh, saran ketok batas sing kanggo tame niki seukuran kelingking ibu-ibu, nggih. Misalnya tetama ojok dalem kentok niki mbe entan tame, iye batas niki basen ulama, nggih. Jadi misal daleman si enu jaq batal puase. Nggih. An makin tang beketuan, kira-kira misal tiang pelungguh kadu katen bat persik kentok niki, nggih, ampure. Kira-kira daleman si enu atau ndeq? Daleman, nggih, jarin, nggih. Jadi lamun bau jaq mangkin sampun tiang pelungguh taoq mbe batas dendeq tiang pelungguh kadu katen bat jelo puase. Malem-malem dia sila. Nggih, adik-adik, ibu-ibu. Kalau mau membersihkan telinganya pakai cotton bud, silahkan di malam hari saja. Nggih. Kembe niki kanggo laguq batas sekeceq, nggih. Seukuran tame kelingking adik-adik ke dalam telinga, ke dalam telinganya. Nah, niki nggih. Kemudian yang berikutnya, ada lubang bawah yang di bawah niki, ada depan, ada belakang. Nah, saniki jaq lemaq bisa malian suara nih jelasan nggih. Nah, tiang jaq kurang maliq suara tiang jelasan niki. Nggih. Nah, berembe hukum lamun tamaq jok loang julu kance muri niki? Nah, lemaq sat akan datang episode berikutnya. Nah, disampaikan oleh tuan guru yang lain. Tuan guru, bukan tuan guru yang lain. Nggih. Nah. Musa kedua, adik-adik, nggih. Saq batalan puase niki adalah muntah dengan sengaja. Nggih, napi bahasa Sasak muntah, ibu-ibu? Ngutaq, nggih, lupaq tiang. Kirang tang lupaq lamun ditang inget niki. Nggih. Nah. Muntah dengan sengaja. Berarti lamun ngutaq ndeq sengaja, ya batal atau ndeq, adik-adik? Tidak batal puasanya. Muntah ngutaq saq sengaja niki batalan puase. Nggih? Nah, mangkin lamun ndeq sengaja berarti ndeq batal puase, Ustaz? Oh, belum tentu endah. Nah, dakaq ndeq sengaja ngutaq. Nggih, adik-adik, perhatikan ada syaratnya supaya dia tidak batal puasanya. Napi syarat niki? Oh, dendeq onos utaq nike malik celet. Nah, misal, nggih. Malik celet. Sebaru uwah entak sugun oleh bawah bibir, nggih. Misal. Ai onos utaq. Ndeq sengaja, ndeq batal puase sing ngutaq niki. Laguq napi sing batal puase, sing asaq celet malik. Onos utaq niki. Nggih. Jadi ndak boleh di apa? Tidak boleh dicelet. Napi bahasa Indonesia celet tadi ada? Dijilat, nggih. Jangan dijilat lagi. Endah rase irap saq araq oleh dalem biwih ibu-ibu. Nggih. Kan saran dengan ngutaq niki araq masih irap dalem biwih ada-ada nggih. Nah, niki sebelum ada ibu-ibu bebelet elor niki, adeq saq berkumur-kumur julu. Nggih. Memang ndeq batal puase baruq sengaq saq napi ngutaq ndeq sengaja. Laguq demen wah ngutaq ndeq sengaja, membelet masih araq onos irap utaq niki oleh dalem biwih niki, niki yang membatalkan, menjadi sebab puasa Bapak Ibu menjadi batal, adik-adik. Nggih. Nah, jadi kalau ada yang muntah, ya, ndak sengaja, oh, silakan berkumur-kumur dulu, nggih. Ndeq mai endah onos utaq, nggih. Dakaq saran puase, dakaq saq lapah, ndeq ya endah ya, nggih. Gerah utaq sitiap puruk misal. Nah. Berkumur, bersihkan, baru bersuci, baru bersih elor niki. Nggih, baru bau belet elor. Nggih, adik-adik. Kemudian yang berikutnya, adik-adik, napi endah ruen pegawean saq batalan puase, adik-adik? Haid. Nah, adik-adik yang perempuan haid. Nggih. Lamun haid piran pun juaq jaq batal langsung seketika puasanya saat itu. Nggih. Laguq saran dengan haid, nggih, dengan haid padahal puase tetep tebeng pahale dan dia harus mengqadha salatnya besok ketika di luar bulan Ramadan. Nah, niki haid, napi endah nifas. Nah, niki ya teng skip-skip ya wah niki nggih. Bermasalahan saq dalem-dalem kaji ibu-ibu jaq adeq saq malian doang suare ya berjelasan. Nggih. Haid nifas. Napi endah melahirkan, nggih. baik melahirkan secara normal maupun tidak normal, melahirkan bayi atau calon bayi, ibu-ibu. Nggih. Misal mbe kenen calon bayi siq lahiran pas nyelawuq niki. Ndeqman jari bayi, nggih adeq-adeq. Nyelawuq niki, nyelawuq niki batal puasanya saat itu juga. Nggih. Kenapa? Karena melahirkan baik normal atau tidak normal, melahirkan bayi atau calon bayi niki juga membuat puasa adeq-adeq menjadi batal. Nggih. Kemudian bersenggama. Nah, niki endah skip ya, Bang, nggih. Lemaq sambalian ya, bahas. Napi endah keluar mani, nggih. Keluar mani dengan sengaja, adeq-adeq. Adeq-adeq ibu-ibu. Sekarang keluar mani dengan sengaja berarti araq endah keluar mani tidak sengaja. Nah, mbe contoh misalnya kempirem mimpi basah adeq-adeq yang laki-laki tiba-tiba keluar mani, dendeq ie jari alasan yaq bebuke. Nggih. Kembe niki sengaq selamun ndeq sengaja subut, ya berarti puasanya tidak batal. Baru batal lamun mani niki subut tesengaja. Nggih. Napi pun juaq sebab. Nah, niki endah lemaq sambalian ya sejelasan. Nggih. Napi endah ruen pegawean saq batalan puase, ibu-ibu adeq-adeq, nggih, hilang akal. Nah, niki hilang akal. Hilang akal niki penoq macem, ibu-ibu adeq-adeq. Bisa jadi karena sebab gila, nggih. Bisa jadi karena sebab mabuk, nggih. Bisa jadi karena sebab pingsan atau tidur, nggih. Nah, gila niki araq due, ibu-ibu, bapak-bapak. Araq dengan jogang saq sengaje, muta'ammidan, araq endah saq ndeq sengaje. Nggih. Lamun dengan jogang ndeq sengaje, njaq berarti ndeq wajib puase endah. Nah, nggih. Dengan jogang saq sengaje niki batal puase, endah wajib qadha eleman. Nggih. Araq kire-kire dengan saq jogang sengaje, ibu-ibu? Ada, ya. Ada sengaje, misal pantok ri, misal bebet kalah jadi DPR, misal. Nggih. Pantok ri leleng terong, misal. Nah, nggih, terong doang. Piarin jogang macem lampaq-lampaq, misal, nggih, sengaje jogang, ada sandi puase, udah ben dimana bebukonya dengan kah jogang. Nah, dengan saq sengaje jogang maraq niki, ya berarti tetep dia wajib qadha puasanya besok, dan juga orang niki hukumnya adalah berdosa. Kenapa? Oh, karena dia sengaja menghilangkan akalnya dan sengaja dia supaya ada alasan, ada ilat dia tidak berpuasa. Nggih. Niki. Berembe lamun seberaq nyaq jogang dakaq saq seberaq. Nggih. Saran dengan jogang saq lamun tesengaje niki adeq-adeq ibu-ibu, sebentar ataupun lama sempet jogang walaupun sedetik niki batal puasanya. Nggih. Bede kance dengan saq hilang akal sebab pingsan, paleng. Bede kance dengan saq hilang akal sebab tindoq. Nggih. Araq misal dengan tindoq bulan puase. Berembe hukum puase niki? Kita lihat, nggih. Searan dengan pingsan, lamun pingsan niki, nggih, 24 jam atau misal oleh pertame terbit fajar, oleh pertame subuh, oleh paleng, paleng lonto, nggih. Nyangker magrib ndeqman ngase, nggih. Maka laguq uwan berniat, uwan berniat yaq puase wibian, nggih. Laguq sintung demen yaq mulai puase, demen dengan yaq ngebang subuh paleng. Mun ndeq ngase-ngase dengan niki sampe azan magrib ndeqman ngase. Nggih, berembe status puase dengan niki? Oh, dengan puas niki dianggap puasanya batal. Nggih, batal. Laguq lamun sempet meleng seberaq, nggih, dakaq saq seberaq, nah, niki, oh, ie tanden dengan niki berarti sah puasanya. Nah, misal, nggih, misal, mulai paleng subuh. Nah, ngebang niki. Tiang tutup aja nggih, biar makin sekalian azan dan kita sholat. Paleng subuh, niki sopoq dengan niki paleng subuh. Mau 2 menit, 2 menit, misal, nggih, pokok mau meleng seberaq doang. mauq meleng oleq palen atau mauq meleng oleq tindoqan, adeq-adeq, nggih. Seberaq niki oleq kenjelo bulan Ramadan niki, maka puasanya hari itu hukumnya apa? Statusnya apa? Sah dia. Nggih. Tidak batal, tidak perlu diqodo. Nggih. Paleng laguq niki berembe, pokok wah berniat uiq bian, nggih. Muq sempat meleng sebelum azan maghrib, sebelum ebih kenjelo bulan puasa niki, sah mauq pahala puasa jelo niki, nggih. Masih ada beberapa, tapi kita lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Ada nggih, ibu-ibu. Sampun niki atur tiang. Mohon maaf jika ada kekurangan, nggih. Mohon maaf lamun araq tutur kata tiang saq kurang halus badeq, nggih. Tiang mohon maaf. Nah, niki. Terima kasih. Semoga napi pun juaq niat tiang pelungguh dateng tipaq taoq takaq niki tecatet siq Deside Allah Subhanahu wa Taala jari amal ibadah tiang pelungguh, adeq-adeq, nggih. Jari amal ibadah saq beratan lemaq ruen timbangan oleh sisi Deside Allah Subhanahu wa Taala, nggih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Doa. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.